Jonathan. Fàilte oirbh gu Facal Gàidhlig na Seachdain. Nise, saoil dè am facal a bhios aig an telly dhuinn a-nochd? Ah, grìogagan. A' ciallachadh beads anns a' Bheurla. Facal gu math iomchaidh 's an dithis againne cho dèidheil air grìogagan. Co-dhiù, a Chiorstag, nach toir thu dhuinn grìogagan ann an sentence? Uill, bha mi fhìn a' dol tro mo bhucas làn ghrìogagan an latha eile, gus am feuchainn ri feadhainn orains a lorg a bhiodh a' coimhead snog leis a' gheansaidh ùr orains agam. Agus b' ann an uair sin a mhothaich mi nach robh grìogagan orains agam idir. Uill, b' fheudar dhomh iarraidh air mo Iain feadhainn a cheannach dhomh air an eadar-lìon. Ò, mo chreach, feumaidh gun robh thu gu math troimh-a-chèile. Chan urrainn dhut geansaidh a chur ort às aonais grìogagan. 'S mi bha, abair maslachadh. Grìogagan, Facal Gàidhlig na Seachdain.